LUNA PIEDA O LUNA STORTA Questa sera a quanto pare la luna è bellissima Dalla fine sento una luce che si è un cagiono È grande, non l'ho mai vista così Non sarai mica cinico anche tu Vuol dire che il sole è andato in Nova Cioè? È esploso È esploso L'ondata di calore sta viaggiando lungo la curvatura terrestre Ma non è che Marco c'ha ragione Non riesco a prendere la linea, sento il rumore strano Anche io ho paura a Michela E sarebbe stato tutto incenerito Vorrei essere l'ultima cosa che vedi Ti amo Perché io ti amo Chiara Addio Adio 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 Grazie.